Ubonge nemfundo ukuthi impahla zakhe ayingcolayo. Ubonge nje ukuthi impahla zakhe ayingcolayo ngcola ugumede. Yabona bafuna bakithi. Kumele ngiyobona umuntu osizayo ngonyaka ozayo. Ngonyaka ozayo kumele ngibone umuntu osizayo. Angibambi lapho kunomuntu ofasa. Into ubhola kudayari phela lena yikho lento akukho kudla. Makuthiwa khona idayari yakudala. Sakhula thina sezingane kwakuthiwa khona idayari. Uma uthi khona umuntu owenza into ebhedayo into phakathi abantu ubhale kudayari. Buka njani? Hey, babe.